tali selaé. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, piodalan utawi upacara yadnya rambut sedana kamargiang ri sajeroning ngrastitiang bakti majeng Betara Rambut Sedana, nemonin rahina Buda Wage wuku Klau utawi Buda Cemeng Klau. Tetujonnyané antuk manggih kasukertan, karahayuan sané mapaiketan sareng Déwi Laksmi. Munggah ring tradisi agama Hindu Bali, Betara Rambut Sedana kabaktinin pinaka Déwi Kasukertan, sané kaicén wara nugraha antuk arta brana, emas perak sarwa mule, permata utawi dana, majeng i manusa, ring mikilingin sri sedana, sané ketah kabaos rambut sedana, wantah pinaka odalan jinah wiadin genah ngrereh pangupa jiwa sané sampun kapicayang olih Ida Sang Hyang Widi Wasa majeng i manusa. Selain saking karunanyané, sri artosnyané beras, miwah sedana mateges jinah, majanten pamargin upacaranyané sida kamargiang ring wewidangan rumah tangga, pura miwah désa adat. Ring sajeroning kawéntenan pasar ring Bali, madué palinggih utawi betari melanting sané kapracaya palinggih déwi perekonomian, raris nyabran rahina Buda Cemeng Klau pacang kamargiang upacara pinaka cihna bakti majeng Betara Rambut Sedana. Sané unik, ring rahina puniki kapracaya olih krama Bali, nénten dados nganggén jinah antuk naur utang miwah nabung, sané ngawinang dana inucap nénten prasida mawali malih, ical sangkaning momo i manusa. Untengnyané, ring sajeroning bakti majeng Ida antuk prabawan Ida Betara Rambut Sedana, wantah nunas wara nugraha mangdané sida manggih karahayuan ring samian sané maurip. Ari Wiratmaja, Bali TV. Pamiarsa, Buda Cemeng Klau utawi kasengguh Buda Wage Klau, pinaka silih tunggil rahina suci umat Hindu. Ri sajeroning galah ngaturang pangastuti majeng Betara Rambut Sedana utawi Déwi Laksmi, sané kapracaya ngicénin wara nugraha kasukertan ri sajeroning kahuripan. Upacara Buda Cemeng Klau kamargiang nyabran ngenem bulan apisan, nemonin rahina Buda Wage wuku Klau anutin kalénder Saka Bali. Upacara puniki tambis kamargiang olih samian umat Hindu ring Bali, utamanyané sané madué usaha dagang, sakadi pedagang pasar, warung, réstoran, miwah perusahaan sané nglimbak ring widang keuangan. Rahina Buda Cemeng Klau majeng umat Hindu kapracaya yéning Ida Betari Rambut Sedana kantun ngamargiang tapa yoga. Punika mawinan, ring galah puniki kapracaya nénten kadadosang nganggén jinah antuk naur utang utawi numbas sané nénten mawiguna. Pinaka cihna bakti umat Hindu, ketahnyané ngaturang banten ring genah jinah, toko wiadin genah usaha marupa canang, pejati utawi banten tumpeng pitu, utawi anutin désa kalepatra tur sesidan kramané. Sakadi sané munggah ring kakawin Niti Sastra, rahina Buda Cemeng Klau, singgih yén menekan yuganta kali tan hana luiha saking mahadana, tan waktan guna sura pandita widagda pada mangayap ring daneswara, mateges jaman kali sampun rauh, nénten wénten sané mautama sajabaning jinah. Kawéntenan wong wicaksana, suci wiadin kuat, pamuputnyané pacang ngayahin sang sané madué jinah. Saking tetuek inucap, umat Hindu kaentenin yéning jinah wantah sarana, nénten ja tetujon kauripan, yéning arta kalimbakang anutin darma, majanten sida ngicén karahayuan sekala niskala, samaliha, yéning jinah kadadosang tetujon kauripan, majanten sida ngicénin lara. Ajahan Hindu ngicénin tetujon kauripan sané kabaos catur purusa arta, inggih punika darma, arta, kama, miwah moksa, sané patut kamargiang madasar ajahan darma. Taler munggah ring lontar Sundarigama kawedarang, Buda Cemeng Klau pinaka galah mayoga Betara Rambut Sedana, pinaka Déwi Kasukertan sané ngicénin arta brana majeng i manusa. Pamekas ring Pura Besakih, wénten palinggih Pura Rambut Sedana. Ring rahina Buda Cemeng Klau nénten wantah upacara, nanging pinaka jalaran spiritual majeng krama ring sajeroning nglimbakang arta. Jinah mangdané nénten kadadosang tetujon, nanging sarana ring sajeroning wetuang kasujatian, trumaning kapatutan. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik kasukertan ring pamargin upacara Rambut Sedana. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. ba, amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, kamu lah punya nyai. Betul ya, Nyai. Ah, ini pijit lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di rumah matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodag, awaké sing ngidang wak kenjal, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Ya, semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné, Bé. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak bé sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetanné lo. Né sing ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semengan tu nyai kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, basengket beli lo. Bemelan né. Bemelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli gati nak nganggon. Minyak ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panak ija. Ngéngké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké bé séhat. Jani awaké mijitan nyai di kamaré, Nyai. Méh, aku sing nyak. Sing nyak, Nyai. Awaké bé seger kakalé, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, nemonin upacara yadnya rambut sedana ring wuku Klau, pedagang Pasar Galiran Klungkung kapanggih ngaturang pabantenan ring palinggih kios miwah genah nyimpen jinah antuk banten rambut sedana. Para pedagang ngaptiang ring upacara rambut sedana puniki sida ngicén pikolihan sané becik miwah usahanipun sida nyansan nglimbak. Piodalan utawi upacara yadnya rambut sedana, inggih punika galah sané kaanggén ngaturang pangrastiti majeng Betara Rambut Sedana nemonin rahina Buda Wagé, wuku Klau utawi sané kaloktah kabaos Buda Cemeng Klau, sané kamargiang nyabran 40 rahina apisan. Ring rahina Buda Cemeng Klau puniki kakantenang mautama majeng krama Hindu Bali, punika sané ngawinang ring rahina inucap, akéh krama sané madué usaha dagang ring Bali sakadi pedagang pasar utawi kelontong, toko sembako, warung, kantos perusahaan-perusahaan sané nglimbak ring dana, ngaturang banten pinaka cihna parama suksma majeng Déwi Laksmi. Silih tunggilnyané sakadi sané kamargiang Sutini, pedagang pedes ring Pasar Galiran Klungkung. Ibu Sutini ngaturang makudang-kudang banten ring palinggih, genah madolan, dagangan miwah genah nyimpen jinah antuk katur banten rambut sedana. Dané ngaptiang ring rahina Buda Wagé Klawu puniki sida molihang wara nugraha, saha usahanipun sida nyansan nglimbak. Kalau yang dibuat untuk di kios, ya, prasista, ayunan peruan tumpeng pitu, rambut sedana, ya, kan kadang-kadang kan bantu dalam namanya, apa namanya, kan dalam uang kayak sekarang, kayak dalam melanting gitu, rambut sedana, ya. Kita bikin banten gitu. Ya, Ibu sebagai pedagang, napi harapannya, Bu, ada? Ya, mudah-mudahan astungkara biar dapat rezeki, biar langgeng. Ya, rambut sedananya terus datang gitu. Nggih, astungkara. Nggih, nggih, nggih. Nggih, suksma, Ibu. Sakadi kauningin, unteng ring sajeroning pamargin upacara Buda Cemeng Klawu, inggih punika cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk prabawan Ida Betara Rambut Sedana, mangdané sida manggih kasukertan majeng samian sané maurip. Ari Wiratmaja, Bali TV. Pamiarsa, indik kaluihan gebogan ring pamargin upacara melasti. Orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, style, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, mepet pinaka dresta unik ring Bali sane kamargiang krama istri ring Nusa Penida. Mepet sane pinih kapertama kamargiang inucap, nenten ja parada budaya, nanging dados pangiring Ida Betara Sesuunan melasti ka segara, ri sajeroning nyanggra ngentek linggih, mamungkah, mapadudusan agung menawa ratna saha tawur balik sumpah. Kawentenan 206 diri krama istri mamargi, sinambi nyuwun gebogan madaging buah miwah janganan tradisional Bali malarapan ngawigunayang busana mawarni putih kuning. Krama istriné mamargi saking Pura Puseh miwah Désa Balé Agung nuju Pantai Melasti. Wénten tetiga warni gebogan anutin Banjar Tempekan, inggih punika gebogan mawarni barak saking Banjar Pidada, warni hijau saking Banjar Karangsari, tur orén saking Banjar Pupuan. Bendésa Désa Adat Karangsari I Wayan Wiranata maosang, mapét pinaka pahan upacara melasti ring sajeroning nyanggra upacara ngenteg linggih, mamungkah, mapadudusan agung menawa ratna miwah taur balik sumpah ring Pura Puseh miwah Désa Balé Agung Désa Adat Karangsari, sané puncaknyané kamargiang tanggal 20 Agustus. Mapét pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, tios upacara melasti antuk pabersihan miwah panyucian, ring galah inucap sapisanan kamargiang upacara mamasar, mamendak siwi tur ngaturang dapetan. Wiranata ngwedarang upacara mamasar wantah matetujon nunas wara nugraha majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, utamanyané ring baga pertanian miwah sarainan kramannyané. Salanturnyané upacara ngaturang dapetan pinaka cihna bakti antuk napi sané sampun kapica, pinaka cihna parama suksma majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Upacara-upacara puniki kalaksanayang antuk nunas kasukertan, kaslametan majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa sesuunan sané malinggih ring Pura Puseh miwah Désa Balé Agung. Nggih. Kegiatan hari niki itu salah satunya adalah upacara melasti. Di mana upacara melasti ini adalah rangkaian dari upacara ngenteg linggih yang dilaksanakan hari ini oleh Desa Adat Karangsari. Di mana tujuannya itu adalah keselamatan dan menyucikan diri, lingkungan, agar bisa kita diberikan kesehatan, keselamatan. Samian édan upacara puniki kapuput olih kalih diri sulinggih, inggih punika Ida Resi Begawan Darma Sadu Sidi miwah Ida Pandita Empu Darma Satyanata Sogata. Bali Post nguningayang. Indik nyayubin tanah adat. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Tembang Bali ring rahina Selasa lan Suradita pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, sayan nglimbaknyane pariwisata ring Bali, ngawinang kawéntenan tanah adat nyansan kajejehang digelis pacang ical. Punika mawinan tanah adat patut kasayubin, mangdané nénten keni wesanan kaon pariwisata. Bali sané pinaka tetujon wisata majanten akéh pisan nampénin pakibeh. Silih tunggilnyané pangupaya ngemit kawéntenan tanah adat sané pinaka tetamian budaya Bali. Angga Notaris Purnamawati maosang, tanah adat ring Bali kabuatang pisan antuk karaksa becik, mangdané nénten keni wesanan kaon panglimbak pariwisata. Banyak komplek-komplek yang ada di desa adat yang mungkin di media massa banyak, dan juga terutama di desa saya juga kan, Desa Pengastulan juga bersengketa tanah adat dengan masyarakat umum ya, mengatakan bahwa itu ada tanah pribadi, bukan tanah desa adat. Masyarakat adat untuk menyelamatkan ya tanah adat. Dané taler ngawewehin, akéh pikobet miwah prakara tanah adat sané kapanggih ri tepengan mangkin. Krama adat kaaptiang sida nyelametang tanah adatnyané soang-soang. Desak Aryani, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.